Бүгін Российская Федерация онна Саха Республикатын икки ардыларгар федеративный договор онна экономическая сөбілехилер илибаттамыттара. Конституцияға федеральный кин онна республика кердыларгар ким тугу жахаярын оны тоғбыл мочиялағын тырсар саңа система олықтамыда. Россия бейтін субъекттарын қамбатта баққа үйнелергер сайдаларгар толору көңілі қатчайдағына рәбейті сайдар кықтағар Борис Николаевич Ельцин, оны Михаил Ефимович Николаев саналара бір болбыта. Бир республика вот бейтинологон бейти бахарнар кыктак болар. Олар булланы илтүмен боллун, правительство боллун, улус байхалтылара, улус райсоветтері дехада. Он улус дабалактара именно били политикандан жертанандар именно бу олох жонологон күннәгологон боллун, инники кескелин тугун бахарар браханник көддөрөр бихи хакалар государственность тапыттен. Республика государственныһын сүрін саруктарынан бәйес регер отугар толору буласта қахайынынан болу, бас біләтчі бұғытынан айылға ресурсаларын жахайы, республика народтарын социально-экономическа хайдыларын интерегер тутулга суық ис политиканы ыты, кенелер үгес болбу духовный культураларын барғарты, уанна Россия народтарын кытта тәң бір аптақтық сайдыға жулығыларын олыққа келлері болбуттара. Республика вот автономный дем болбаха республика Саха Якутияден улхан статусы бар. Именно вот РСФСР егер киддахана, олхаган РСФСР егер Российская Федерация киддаха билингеттака статусный болар, статуһыддан даккар. Антон историяны ақтана харабит боллаққа сүрбеhe сүйе сағаланыйта, ан бастан саха сиряв тухунан государство кудук сайдыйтын турорсыбыт жомутунан Максим Аммосов, Платон Аюнскай, Исидер Барахов, оны Степан Аржаков болалар. Бұл сыл Балатан Алексеевич түрәбіті сүй сүрбе 5 сылын өріләқтік бәледек бет. Аня Васильева, Семен Афанасьев, Саңа күн.